Үтүө күнүнэн мин Новиков Иван Иванович диэммин дальнобойщикпын. Бэйэм төрдүм Абый улууһун Сыганнаах нэһилиэгэ. Тоҕуһуонус сылларга ЗИЛ 131 массыынаны оҥостон дойдубар айан, айаҥҥа бара сылдьыбытым. Онно дьэкэдьик тулууру тулуурдаах эбиппин уһун айаны тулуйуохпун сөп диэн баҕа санаа киирбитэ. Ол сылларга суол суох суох да диэххэ сөп. Онон почти бэйэбит суол үктээн саамай ыарахан хайа быһыынан үрэх устун айанныыр. Онно постоянно кыһыннары уу уу тахсар, элбэх массыына түспүт буолар. Ээ бэйэм иһин элбэх буолла, оннукка түбэспитим. Биирдэ хараҥаҕа баран иһэммин эмискэ көҥдөйү тоҕо үктээн онно түспүтүм. Икки аҥаар суутка курдук массыынам иһиттэн тахсыбакка онно олорбутум. Хаһан тоҥон киһини уйар буолуор дылы. Ол кэмҥэ наар массыынаҥ бын хайдаана хаалларбакка ылбыт киһи диэн. Билигин соҕотох иһин соҕотохпун только иккис аргыс массыына оҥостубутум. Туох эмэ буоллаҕына ол массыынабынан көмөлөһүннэрэбин. Массыынаны оҥостор сүрдээх ыарахан, барыта күүһүрдүү, эбии оҥоһуу, муустан харыстыыр броня, сыап кэтээһинэ, билиҥҥи контейнер тиэйэргэ биһи диэки табыгаһа суох. Ол иһин бэйэбит термобудка оҥосто сатыыбыт. Помидор, оҕурсуу буорту буолбат үчүгэйдик тиийэр. Тиийэригэр. Основном продукта тиэйэбин. Продукта тиэйэрбэр били ыксыы сатыыбын, төһөннөн түргэнник тириэрдэн сибиэһэй продукта тириэрдэҕин оччоннон үлэ көстөр, конкуренция элбэх. Ону бэйэҕин үчүгэйдик көрдөрөн малгын, салгын эппиэттээхтик иллэн биэрдэххинэ эйиигин постоянно быдьаһа сылдьаллар. Барарбар суолу-ииһи үчүгэйдик билэн ыйыталаһабын, үрдээхтик переживайдыыбын, хайда эмэ киһи малын буорту гыммакка бириэмэтигэр тиийэн түргэн соҕустук кэлэн иккистээн рейс оҥорбут киһи диэн Эбэҕэ киирэммин тохтоон эбэһээт чэйдээн, аһатан-сиэтэн, сиртэн-уоттан көрдөһөбүн, һин көмөлөһөр курдук. Урут нэһилиэннэй пууннарга кэлэн дьэ почтаҕа баран биллэрэр этибит. Билигин суотабай уонна спутниковай сибээс иллэ сылдьабын. Дьиэ кэргэним өйдүүр саамай аһатар-сиэтэр киһилэр буоллам дии. Саамай дьиэ аһылыгын ахтарым бэрэскии, дьиэ миинэ, остуолга дьиэҕэ итии сылаас сиргэ олорон аһыахпын наһаа баҕарааччыбын. Быйыл номнуо сылдьыбытым 20 сыл буолбут. Буолбут. Идэбин олус сөбүлүүбүн. Аны даҕаны хаһан доруобуйа баарынан сылдьа сатыахпын баҕарабын.